Tienes 2 años de relación que no lo vas a tirar al tacho. No, yo no quiero jugar por plata. Yo quiero que la vida sea popular. Yo no quiero plata. Hermano, yo te aconsejo que te pongas para el otro lado porque te van a sacar la Si tienes algo, aprovecha ahorita, que no está empezando. Natalia, universidad. ¿Qué? Sí, pues, te fui infiel, ¿feliz? Entonces lárgate, pues, ¿qué te costaba decir de una vez? ¿Qué te costaba decir de una vez? ¿Qué pasó, mano? Mano, ay, espérate. ¿Qué pasó, muñeca? ¿Por qué lo jalas así tan feo? Porque no sé. No me los amaquees al hombre, De la pobre. nada te ha visto y desde que hemos llegado hasta que se quiere ir. No sé la verdad por qué. Se quiere ir, se quiere ir. ¿Se quiere ir? No sé por qué se Que quiere se ir. quede, que se quede, que se quede, que se quede, que se quede. Causita, un ratito, stop. Hermanito, ¿cómo estás? ¿Por qué? Ponte bien. ¿Qué te pasa? Conversa. Te está preguntando algo, soy educado, responde. ¿Cómo estás? Bien, le estaba pasando bien. ¿Por qué estás nervioso en este momento? No sé, es que las cámaras me ponen nervioso. Y aparte, Te pones nervioso. La verdad que sí estaba nervioso. Desde que te ha visto que vámonos, que tengo que ir a mi casa. No tienes nada que hacer en su casa porque es un vago. no quiero. No sé, Ay, escúchame, ¿es tu novio o eres un hater tú de él? enamorado, es mi novio. Pero, o sea, no hace nada, ¿te das cólera? ¿Qué pasó? No hace nada. Hemos estado tranquilos, caminando, paseando, hemos ido a comer. Y de la nada se pone nervioso, que se quiere ir, que se quiere ir, que se quiere ir. Vaya hacia la de... Joven, ¿por qué se quiere ir usted? ¿Qué ha pasado? Cuénteme el caso. ¿Eres infiel? son 2 años de relación. Tienes 2 años de relación que no lo vas a tirar al tacho. Vamos a revisarte el celular de una vez. Sí, por favor. De una vez, así, de una. Préstame dinero, caballero. No, ¿Presa? yo no quiero tu dinero. Yo no quiero jugar por plata. Yo quiero que la revises el celular. No quiero plata. O sea, no quiere, pero es protocolo, yo te tengo que dar de todas maneras. Yo no necesito tu dinero, de verdad. De verdad, yo quiero que le revises el celular. Y de frente el WhatsApp. ¿Tu celular? De frente. ¿Qué pasó? A ver, no, escúchame, no me quieren recibir el dinero, pero sí quieren que les revise. Que seguramente lo acepta, pero yo no quiero. Ok, Yo por tu trabajo, celular. Para eso me mato trabajando, para tener... ¡Eh! También, agárralo, sí, mi amor, agárralo. No, yo no quiero jugar por tu dinero, de verdad. Si quieres, dáselo a él o dáselo a una persona que de verdad lo necesite, porque yo no quiero. Ten por ahí. Me lo voy a guardar yo lo necesito. Guárdalo. Préstame tu celular, ya me recibiste los 100. Al toque, dale rápido. Presta. Hermano, yo te aconsejo que te pongas para el otro lado porque te van a sacar la Nada más. Te van a sacar la Agarra eso. Si quieres, quédate acá. No hay problema para mí. ¿Por qué estás con miedo? ¿Ya sabes lo que se viene? Las cámaras. Las cámaras. Ok, cuéntame, ¿por qué sospechas de que él te podría estar siendo infiel? Porque La verdad, cuéntame el contexto de por qué tú lo estás jalando acá, porque lo estás trayendo prácticamente obligado. la verdad es que siempre que salimos, su celular suena y suena. Llegan 1, 2, 3 notificaciones, no hace caso. Lo llaman, no hace caso a la primera, no hace caso a la... Está esperando que le arme un chongo delante de la gente que responda, porque si no, lo responde. Y ahí recién lo responde. Ok. Me genera mucha desconfianza. Te genera mucha desconfianza, entonces tú quieres que le revise ya. De frente al WhatsApp y rápido. Hay que hacer las cosas breves. Primero a ella, ¿Pero por qué te pones así? Tranquilo. Que me va a revisar a mí también. Ya, normal, que me revise a mí primero. Ya, que me revise, pues. ¿Por qué estás así? Todo nervioso. ¿Tienes algo? Si tienes algo, aprovecha ahorita, que no está empezando. Normal, que me revise. Escúchame, hagamos una cosa. ¿Tú qué quieres que le revise a él? De frente al WhatsApp. A ti también Directo. vamos a comenzar contigo de frente a WhatsApp. Ya, normal. Ok, desbloquea. WhatsApp por WhatsApp voy a revisar, ¿ya? No hay WhatsApp problema. por Revisa WhatsApp. todo. Si quieres, revisa mi Facebook, Messenger, Instagram. No. WhatsApp por WhatsApp. Ya está bien. Vamos a hacer esto. WhatsApp por WhatsApp. ¿Vale? Vamos a ver. Pero al toque, porque yo de verdad tengo mucha desesperación de ver su celular. He intentado ver su celular hasta cuando duerme y al toque se levanta. Al toque se levanta cuando agarra su celular. Tienes un sexto Llevamos sentido. 2 años de relación. Se supone que debe haber confianza. Lo único que nos está generando es desconfianza. Me ha generado mucha desconfianza. Ya, cállate. Ok.
Ok, vente para acá. Véngase por acá. Mira, a ver, ¿quién es Brian? Es un amigo. Un amigo que te dice bebé. Es que... Espérate. Sí. Escúchame. A ver. ¿Quién es Brian? A ver, ahí ¿Quién es está. Brian? Pero te puedes callar, ni siquiera he respondido y ya estás ¿Pero así quién todo. es Brian? ¿Por qué Es un te dice amigo, bebé? es gay. ¿Qué? Es gay. Es mi amigo. Si quieres, mira también. Nomás no arranches el celular. Ok, bla. Ok, efectivamente es. No pasa nada. Le gusta otra cosa. Ay, ¿cómo sabes? Ok, vamos a ver a quién le dices bebé. Ya se con él, entonces. Le dice bebé Edu. A ver, ¿a quién le dices bebé corazón? Vamos a ver, vamos a chequear. Ok, está limpio por acá. Vamos a ver con quién mencionas la palabra T. Qué rico. Ok, también está limpio. Vamos a ver la palabra OT. Es que estoy limpia, yo no tengo nada. No tengo nada que ocultar. Efectivamente, vamos a ver a quién le dice perrito. A nadie. Normal le puedo. Yo lo. Es como que alguien le diga, oye papi, me gusta de perrito. O que alguien le diga a ella, te voy a dar de perrito. Pero lo está diciendo, pero yo lo puedo parchar. Y cuando alguien me habla así, yo lo parcho. Porque yo lo respeto a él. No, acá mira, pero están hablando en un grupo de chicas. Ok, dice, se le habla de perrito. Pero es un grupo. Es un grupo. Ay, cálmate, es un grupo. Es un grupo. Por me cela, de verdad. Está hablando otro número y me echa la Sí, culpa no es de a mí. ella, es un no grupo. es mío, pe, tranquilízate. Ok, vamos a poner justo la palabra rico. Ok, vamos a ver, WhatsApp. Ténmelo ahí por el momento, WhatsApp está limpio. Vamos a ver tu WhatsApp, caballero. ¡Apúrate! ¡Tararara! No me lo quites, no me lo quites. ¡Ey! Blanca, me asustó. No, yo lo voy a agarrar. Y tú vas a poner tu dedo. Ya. ¿Qué te cuesta? Te estoy poniendo el celular ahí y no pone. Te van a sacar la mierda. Y así yo te defiendo acá, te van a sacar la mierda. Ok. ¿Osita quién es? Ok. Qué rico. Ok. O sea, a ti uno te tiene que dar plata para que puedas soltar tu celular. Ok, a ver, tengo una conversación. Tú nunca le has revisado el celular. No, porque nunca se dejó. Tengo una conversación súper. Mi relación jamás ha dejado risa. Ok, te la pongo fácil acá. Tengo dos contactos que están anclados, que se supone que son los más importantes. Claro. Uno de ellos Soy yo. es Osita Tranquilo, quédate ahí. y otro de ellos es Natalia Universidad. Quédate ahí. Ahora, explícame quién es Natalia. ¿Qué es Natalia? ¿Qué es Natalia? Compañera. Pero responde, pues. Ok, se bloqueó y no vamos a saber quién es Natalia. Escúchame, muñeca, préstame atención a mí y luego vas con él si quieres, ¿vale? A reclamar, no le pegues porque si tú le pegas automáticamente se acaba la De revisión. verdad, ¿Ah? me colma la paciencia. Ok, Estás está diciendo, perfecto. Pon tu dedo y no pones. Está perfecto, pero vuelvo a repetirte. Tú le pegas y automáticamente se acaba la revisión, ¿vale? Escúchame, Natalia, Quédate ahí. no me quites, Quédate ahí. no me quites el celular. Quédate ahí. Ok, él a Natalia le ha mandado un corazoncito rojo, que es lo que puedo corazones? apreciar. Escúchame, es lo que puedo apreciar desde afuera. ¿Por qué le mandas corazones? Es lo único que puedo apreciar. Ahora, vamos a revisar qué es lo que hay realmente dentro, ¿vale? Ok. Sí, rápido. Quiero ver el WhatsApp. Porque yo sé que él me oculta algo. Jamás me quería mostrar el celular, jamás. Ok, a ver. Me amas tanto que te han tenido que ofrecer La plata para que conversación, corazón, la conversación es de hace mucho tiempo, Quédate ahí. pero... te- Ok, desde el 5 de septiembre
me acompañó, me pasó tu compañera, tu número una compañera, tú soy Natalia, bla, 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 bla. Hola, no hay problema, tal vez uno... Ah, ok, para que le ayude con los ensayos en la biblioteca. ¿Ensayos de qué? Espérate, todavía no hay tranquila. No, ¿ensayos de qué? ¿Ensayos de qué? Ah, ok. Mira lo que ¿Tú dice, enseñas? mira lo que le dice mi causa. Le dice, a veces te veo con tus libros toda tierna. Pero escúchame, él nunca me ha dicho que enseña. Él nunca me ha dicho que enseña. ¿Qué enseña? La chica le pide ayuda. ¿Pero de qué? ¿Qué enseña? De- Pero habla, ¿qué enseña? Ok, mira. ¡Ey, mi amor! ¿Quieres ver o no? Porque no hay nada todavía. Mira lo que dice acá. Él le dice a ella, me gustó conocerte, eres muy buena aprendiendo. ¿Llegaste a casa? ¿Qué? Ok, espérate, mira acá. Hay conversación más, bla, bla, bla. Quédate tranquilo. La chica ahí. le dice para salir el sábado, eso fue en septiembre. Oye, ¿por qué me dejaste de hablar? Después de lo que hicimos en la salida me encantó. ¿Qué? Me dejaste alejar. ¿Hacer qué? ¿Hacer qué? Habla, pues. ¿Hacer qué? ¡Ay! ¡Mira esto! Le dice, sí me gustó, me divertí, pero me enteré que tenías ¿Te flaca. gustó? Habla, ¿te ha gustado? Pero responde. Escúchame. ¿Gustarte qué? ¿Qué te va a gustar? Escúchame, la flaca se enteró que él tenía flaca y le dejó de hablar. ¿Asqueroso? ¿En serio? Eso no dice. ¿Qué dice acá? Entonces estás ciego, ¿Qué dice acá? A ver, yo quiero Mira ver bien, qué yo dice quiero acá, ver qué dice acá. ¡Ya! ¿Te ha gustado? Mira qué dice acá, pero me enteré que tenías flaca y no soy ese tipo de personas. Hay mucha conversación, hay bastante. No la leas todo porque le está preguntando si tiene enamorada, él te niega. ¿Es en Ok, serio? Mira. Normal lo que tienes, solo vamos a conversar, ya vemos preciosa, sin beso ni nada. ¿Te la has Espera- chapado? ¿Loca qué? ¿Loca porque le das tu celular? ¿De jamás me gustó tu celular? ¡Habla, pues! ¿Qué te le ha gustado a la chica? ¿Qué le has hecho que le haya divertido? Sí, pues, Habla. te fui infiel. ¿Feliz? ¿Qué? Ya, sí, ¿Qué me has tienes hecho harto. eso? Me tienes ¿Qué harto. pasa? Haces todo un teatro, desde hace rato. Yo te dije que me quería ir. No, el tipo te queda delicado. ¿Por qué le fuiste infiel? ¿Por qué? Porque es demasiado pegajosa. Todo el rato está que me quiere ver el celular, que me jala. Y digo, por favor, tengo que irme, tengo cosas que hacer. ¿Y la otra chica te gusta más? Sí, ya cálmate, ya, sí. Me gusta Natalia, ya, está bien. Encima descarado, sí, descarado. Sí, ya me tienes harto, me tienes harto. Entonces lárgate, pues, ¿qué te costaba decir de una vez? ¿Qué te costaba decir de una vez? Lárgate. ¡Ey! Mami, tranquila ya. Hay bastantes hombres, man. Hay bastantes hombres. Tranquila. Tranquila. Tú querías que le revisemos, ya conseguiste su celular de ella. ¿Su celular te lo di? Está en tu celular, corazón. Años, le he pagado hasta la universidad. Te has pagado la universidad, pero mi amor, ¿pero por qué? Primero tenías que pagártela tú. ¿Por qué se lo pagas a otra persona? Está bien que trabajes, mi amor, pero preocúpate por ti, corazón. Preocúpate por ti, corazón. No te preocupes por un hombre. Al final el hombre te puede dejar, así como la mujer se va. ¿Pero qué le costaba decirme que me estaba diciendo infiel? ¿Por qué estaba conmigo tanto tiempo? ¿Qué podemos? Yo, mi amor, no tengo todas las respuestas, pero ¿qué te puedo decir, corazón? La vida sigue, mi amor. Sigue adelante, princesa. Sigue adelante.